InsyaAllah kita terakhir tausiah sebelum kita ta'al badrul qiyam bersama-sama dan doa oleh mufti. Kita silakan guru besar kita Fadil Habib Adai ilallah aina fillah, iaitu Al-Alim Al-Lamah Al-Habib Ali Al-Hamid Al-Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, pimpinan Darul Murtada Yayasan Riayah, yang alhamdulillah sudah dikenali mudah-mudahan dengan dakwahnya di Malaysia ini akan menjadikan anak-anak muda sebagai orang-orang yang kuat, bagaimana kata Profesor, mengajak pada dakwah ila Sayyidina Rasulullah SAW. Tafadhal mashkur. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-din kullih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد. Alhamdulillah, kita berada dalam majlis membesarkan seseorang yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di atas muka bumi ini Allah Subhanahu wa taala mengagihkan rahmatnya dan juga pemberiannya serta nafahatnya dengan amalan-amalan dan perbuatan-perbuatan yang dengan perbuatan itu diangkat darjat seseorang oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi rahmat oleh Allah. Di antaranya adalah mengagungkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Berkumpulnya kita dengan menyebut nama beliau dan juga menyebut nama yang menciptakan beliau. Allah Subhanahu wa taala adalah asbab, wasilah untuk mendapatkan pengampunan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, majtama'a qaumun yadhkurunallaha taala illa nada munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Tidak ada satu kaum yang berzikir kepada Allah melainkan akan diseru oleh penyeru kepada mereka, bersurailah kamu daripada majlis itu dalam keadaan dosa-dosa kamu diampunkan oleh Allah dan digantikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah peluang bagi kita yang menghadiri majlis seperti ini untuk mendapatkan ampun dan diberi pahala sebanyak dosa yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menggolongkan orang-orang yang berada pada acara seperti ini dalam golongan para aulia, golongan para wali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baginda bersabda, yub'atsu ummati yaumal qiyamah ala manabir min lu'lu', akan dibangkitkan umatku nanti di hari kiamat di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada intan permata, wajahnya bercahaya. Mereka bukan nabi namun dicemburui oleh para nabi. Salah seorang badui bertanya, jallihim lana ya Rasulullah, siapa mereka itu wahai Rasulullah yang ditempatkan di atas mimbar daripada intan permata, bercahaya wajahnya? Bukankah hanya wajah yang bercahaya yang akan selamat nanti di akhirat? Semoga Allah menggolongkan kita dalam golongan itu. Kata sejawab sahabat, siapa mereka wahai Rasulullah? Kata Nabi, mereka qaumun min biladin syatta wa qabail syatta yajtami'una ala dzikrillah. Mereka adalah kaum daripada negeri yang berbeza-beza, daripada kabilah yang berbeza-beza, berkumpul hanya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu, kata Nabi, adalah para aulia. Lalu Nabi membaca firman Allah, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Berapa ramai daripada kita yang hadir daripada majlis pada malam hari ini, daripada Kerala, daripada Indonesia, daripada Yaman, Hadramaut, entah daripada Singapura ada juga, entah daripada mana-mana negara yang datang pada malam hari ini, semata-mata adalah untuk berzikir, menyebut nama Allah dan membesarkan yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak menjadi amalan yang baik di dalam membesarkan yang dibesarkan oleh Allah, sementara di dalam Al-Quranul Karim kita diperintahkan untuk membesarkan Ka'bah karena ia adalah rumahnya Allah walaupun ia terbuat daripada batu. Kita diperintahkan untuk membesarkan binatang yang dikorbankan di jalan Allah ketika musim haji, maka diperintahkan untuk membesarkan
karena ianya merupakan satu amal ibadah. Maka kalau ini Ka'bah daripada batu dibesarkan, kalau juga binatang yang dibawa untuk dikorbankan di rumah Allah dibesarkan, dan Allah berfirman, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Orang yang membesarkan syiar-syiarnya Allah, yaitu rumahnya Allah, binatang dikorbankan di jalan Allah Subhanahu wa taala, itu bahagian daripada membesarkan, mengagungkan syiarnya Allah, maka itu adalah hakikat ketakwaan seseorang. Kalau Ka'bah yang terbuat daripada batu dibesarkan, dikatakan itu hakikat takwa. Membesarkan binatang yang dikorbankan di jalan Allah, itu adalah hakikat takwa. Bagaimana kalau membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang kita tak tahu kemuliaan Ka'bah kecuali beliau yang mengajar, dan kita tidak mengetahui kemuliaan daripada ibadah korban kecuali beliau yang mengajar. Yang semua amalan yang kita lakukan, yang kita tahu adalah ajaran daripada beliau, maka beliau adalah sumber segala kebaikan, lebih layak untuk diagungkan, lebih layak untuk dimuliakan. Seperti mana dalam muqaddimah penyampaian Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Habsyi sebentar tadi, yang menyentuh tentang ta'zim kepada baginda Rasulullah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diiringkan dengan keimanan. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Orang yang beriman kepada Nabi, membesarkan dan mengagungkan Nabi, dan juga membela Nabi, mengikuti Quran yang dibawa oleh Nabi, maka mereka termasuk orang yang berjaya. Iman, mengagungkan, membela dan mengikuti. Demikian Allah Subhanahu wa taala meletakkan kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada umatnya. Oleh sebab itu mereka orang yang pertama mendapat tuah dan mendapatkan keberuntungan untuk membela Nabi adalah mereka para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang dipilih oleh Allah untuk menjadi sahabat untuk membela Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, mengagungkan Rasulullah dan mengikuti tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kira laki-laki atau perempuan, tidak ada mana-mana manusia mengagungkan dan memuliakan orang lain seperti mana sahabat Nabi Muhammad mengagungkan dan memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dikatakan oleh Abu Sufyan ketika melihat kepada seorang sahabat bernama Zaid ibnu Ad-Dathinnah yang diikat tangannya untuk dibunuh, dilukai satu demi satu tubuh badannya sebelum dibunuh, lalu ditanya, wahai Zaid, mahukah tempat kamu ini ditukar dengan Muhammad dan kamu hidup nyaman di rumah kamu bersama dengan keluarga kamu? Kata Zaid ibn Dathinnah, ilaika anni ya Aba Sufyan, pergilah kamu wahai Abu Sufyan, aku tidak ridha satu duri mengenai kaki Nabi Muhammad sementara aku berada dalam keadaan nyaman dan selesa di rumah aku. Maka Abu Sufyan mengatakan, wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Aku tak pernah tengok orang muliakan dan sayang pada orang lain macam mana sahabat Nabi Muhammad yang sayangkan dan juga sanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mengorbankan apa saja yang mereka miliki, yang berharga bagi mereka, harta mereka, nyawa mereka, masa mereka, tenaga mereka untuk perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wanita pertama yang mengorbankan perasaannya, waktunya, tenaganya, termasuk hartanya adalah Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha, yang semua umat berhutang budi kepadanya. Di saat tiada sesiapa yang membela Nabi, Siti Khadijah yang bela Nabi. Tiada orang yang menghibur Nabi, Siti Khadijah menghibur Nabi. Tiada orang menjadi tempat untuk Nabi akan meluahkan perasaan, melainkan Siti Khadijah yang mendengarkan luahan Nabi. Tidak ada orang yang mengorbankan hartanya untuk Nabi waktu itu, melainkan Siti Khadijah sudah mengorbankan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita ingin bertanya siapakah orang pertama yang mengorbankan segala-galanya untuk Rasulullah, adalah Siti Khadijah
radhiyallahu anha wa ardaha yang mengorbankan segala-galanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Bagaimana akan dilupakan oleh baginda Rasulullah sementara dia mengorbankan segala-galanya untuk Rasulullah? Bukankah sifat seseorang itu mengingati jasa orang lain? Bukankah diperintahkan kalau orang berbuat baik kepada kita untuk kita membalas kebaikan orang itu? Man ahsana ilaika ma'rufan fakafihu. Orang berbuat baik kepada kamu, balaslah kebaikannya. Masa itu yang berbuat baik dan berjasa adalah Siti Khadijah, walaupun ianya adalah sebagai tanda keimanannya, tetapi itu adalah bahagian daripada ihsan yang dilakukan oleh Siti Khadijah kepada Rasulullah, sehingga beliau mengatakan, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Allah tidak menggantikan untuk aku yang lebih baik daripada Siti Khadijah. Dia tolong aku saat orang abaikan aku. Dia pelawa aku saat orang tak pedulikan aku. Dia bantu aku setiap dikala orang tidak membantu kepada aku. Dipuji demikian oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini adalah madharut ta'zim, tanda mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daripada kalangan anak-anak muda yang membela Rasulullah, yang berjuang dan beriman kepada Rasulullah. Bernama Sa'ad ibn Mu'adz, ikut bersama dengan Nabi dalam peperangan Badar. Pada ketika itu baginda Rasulullah bertanya kepada kaum muslimin dan bermusyawarah, apa yang patut kita lakukan? Adakah kita akan berhadapan dengan kaum musyrikin untuk berperang ataupun kita perlu kembali ke kota Madinah? Maka masing-masing mengedepankan pendapatnya sampai giliran Sa'ad bin Mu'adz mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, qal amanna bik wa saddaqnak. Wahai Rasulullah, kita beriman kepada engkau dan kita percaya kepada engkau dan kita yakin ajaran yang engkau bawa itu adalah benar. Ya Rasulullah, lakukanlah dan laksanakanlah apa yang engkau inginkan. Kalau di hadapan engkau ini adalah lautan yang terbentang luas dan engkau ingin menyeberanginya, tak seorang pun daripada kami yang akan meninggalkan engkau keseorangan, walaupun menyeberangnya tanpa alat apapun juga. Kami akan maju kepada siapa engkau tuju dan kami akan perangi orang yang engkau perangi dan kami akan berdamai dengan orang yang engkau berdamai dengannya. Ya Rasulullah, khudh min amwalina ma syi'ta. Hai Rasulullah, ambil daripada harta yang kami miliki sesuka yang mana kamu mahu. Watruk ma syi'ta, dan tinggalkan yang kamu tak perlukan. Wallahi, demi Allah, yang engkau ambil daripada harta kami lebih kami senangi daripada harta kami yang engkau tinggalkan dan engkau tidak ambil. Kata Sa'ad bin Mu'adz, ya Rasulullah, di belakang kami di sana ada sahabat-sahabat kami di Madinah yang tidak ikut bersama dengan kami. Tetapi kalau mereka tahu engkau keluar untuk berperang, tak seorang pun daripada mereka yang akan meninggalkan engkau, wahai Rasulullah. Ya Rasulullah, engkau pergi bersama dengan Tuhanmu. Sesungguhnya kami tidak akan mengatakan sebagaimana dikatakan Bani Israel, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, walakin naqul idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Wahai Rasulullah, pergilah engkau dengan Tuhanmu. Aku tidak akan mengatakan sebagaimana Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, pergilah engkau wahai Musa dengan Tuhan kamu, sesungguhnya kami akan tunggu di sini engkau berdua berperang. Seperti mana dikatakan dalam Al-Quranul Karim, Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa ketika berhadapan dengan golongan Al-Jabbarin, kata Sa'ad bin Mu'adz, pergilah engkau wahai Rasulullah bersama dengan Tuhan kamu, kita semua bersama dengan kamu akan perangi kepada siapa yang kau perangi. Demikian kata-kata Sa'ad bin Mu'adz. Umurnya masih 20 tahun lebih pada waktu itu, tapi jiwa keimanannya, sanjungannya kepada Nabi SAW amat luar biasa, sehingga apapun yang dilakukan oleh Rasulullah tidak ada tolak ansur melainkan ikut apa yang disuruh oleh baginda Rasulullah SAW. Tidak terhad pengagungan kepada Rasulullah hanya kepada kaum lelaki sahaja, tetapi kepada kaum wanita juga, karena kedudukan cinta bukan hanya terhad kepada jantina, tetapi ia adalah sesuatu yang diletakkan oleh Allah di dalam hati orang yang dikehendaki dengan kesempurnaan iman, untuk ada keyakinan, untuk ada mahabbah, untuk ada ta'zim, sehingga ta'zimnya kepada Rasulullah mengalahkan kepada segala kesusahan. Ta'zimnya kepada Rasulullah menjadi penawar kepada segala penyakit.
Kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul Maulid, "Maridtu fa kana dzikru bur'an li'illati." Saya ini sakit, tapi yang mengobati sakit saya bukan obat, bukan apa-apa buatan manusia. Fa kana dzikru bur'an. Menyebut Nabi itu obat. Menyebut Rasulullah menjadi penawar kepada segala penyakit. Bagaimana tidak, sementara hati seorang yang pencinta akan hilang segala-gala kesusahan bila melihat kepada orang yang dicintainya. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal sakit diziarahi oleh Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i melihat Imam Ahmad bin Hanbal sakit, dia pun balik rumah sakit. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal diziarahi oleh Imam Syafi'i, melihat yang datang Imam Syafi'i dia sehat daripada sakitnya. Mendengar Imam Syafi'i sakit setelah ziarah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal berziarah kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nampak Imam Ahmad bin Hanbal sehat, Imam Syafi'i sehat kembali. La ubat, wala dokter, wala klinik. Katanya, maridal habibu fazurtuhu. Saya mendengar orang yang saya kasihi sakit, maka saya pun menjadi sakit. Kemudian kata Imam Syafi'i mengatakan, syufiyal habibu. Orang yang saya kasihi ini sembuh, maka saya pun sembuh dengan melihatnya. yakni sakit karena melihat orang yang dikasihi sakit, sembuh karena melihat orang yang dikasihi jadi sembuh. La obat wala apa, dan ini adalah ubat penawar kepada seorang yang pencinta. Walihada kata Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, wa munnu biwaslin walau fil manam, sambunglah aku dengan engkau wahai Rasulullah, hatta dalam mimpi pun juga. Tak boleh tengok sebagaimana tadi dikatakan oleh Habib Hamid, yakni kalau tak boleh melihat dengan mata kasar, maka paling tidak dapat melihat dengan mata hati melalui mimpi atau melalui sebutannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walihada para sahabat radhiyallahu anhum wa ardahum mengagungkan Rasulullah dan menjadikan ingatannya kepada Rasulullah sebagai penawar kepada segala penyakit. Seorang wanita bernama Sumaira yang ahli keluarganya ikut berjihad bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Uhud. Suaminya syahid, anak lelakinya syahid, 2 orang. Kemudian keluarga yang lain pun daripada wanita ini syahid. Kembali daripada peperangan, kemudian ditanya oleh wanita ini yang sedang menunggu orang-orang datang, "Gal, bagaimana keadaan Rasulullah?" Katanya mengatakan bahwa sahabat yang kembali, hendaklah kau memohon ganjaran daripada Allah, suamimu syahid. Katanya, bagaimana keadaan Rasulullah? Gal, anak kamu yang lelaki 1 syahid. Gal, bagaimana keadaan Rasulullah? Gal, anak lelakimu 1 lagi syahid. Setiap kali diberitahu keluarganya syahid, yang ditanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang lebih berat dugaannya daripada ditinggal oleh orang yang disayang, suaminya, anaknya? Bukankah ini adalah bahagian daripada musibah yang besar dilalui? Tetapi ta'zim kepada Rasulullah dan juga mengagungkan Rasulullah yang besar di hatinya tidak dapat dikalahkan dengan musibah dan kesusahan-kesusahan yang lainnya, sehingga dia mengatakan, waihakum, aku tanya keadaan Rasulullah macam mana? Dilihat kata sahabat itu mengatakan Rasulullah bi khair, katanya biarkan aku tengok, yakni tak cukup dengan mendengar tapi mahu melihat kepada Rasulullah, melihat kepada Rasulullah dalam keadaan selamat. Dia mengatakan, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalalun, setiap musibah yang menimpa selagi tidak kena kepada engkau, semua musibah itu kecil wahai Rasulullah. Ya subhanallah, ini adalah musibah yang besar, tapi tidak ada yang lebih besar musibah bila kehilangan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pembelaan kepada Rasulullah, menyanjung Rasulullah bukan hanya di masa hidupnya sahaja, bahkan setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi dimuliakan, yang terkait dengan Nabi dimuliakan, rumah Nabi dimuliakan, ceret Nabi dimuliakan, pakaian yang Nabi tinggalkan dimuliakan, semua yang terkait dengan Nabi SAW dimuliakan. Rambut Nabi yang dipegang oleh para sahabat disimpan, sehingga kemana-mana kalau berjihad dimasukkan dalam songkoknya, karena ta'zim kepada Rasulullah. Hatta setelah wafatnya Rasulullah SAW, di saat ada pihak yang datang kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq agar supaya menggantikan pelantikan Usama ibn Zaid yang dilantik oleh Nabi untuk peperangan pada saat akhir hayat Nabi SAW. Anfidhu jaisha Usama, suruh Usama memimpin tentera. Usama umur 17 tahun waktu itu.
yakni kalau umur sekarang umuran orang jamaah pelajar sekolah menengah sudah hampir penghujungnya 17 tahun, memimpin sekian ramai para sahabat, termasuk di belakangnya ada Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Uthman bin Affan, berada di belakang seorang panglima perang umur 17 tahun, Usamah ibn Zaid, yang Nabi sendiri melantiknya. Tentunya tidak dilantik Usamah kecuali layak, tidak dilantik Usamah kecuali Nabi tahu siapa orang ini, bukan dilihat umurnya saja, tetapi apa yang ada dalam hatinya dan kemampuannya Usamah ibn Zaid. Nabi wafat, maka Sayyidina Abu Bakar mengambil alih tanggung jawab kepimpinan. Maka waktu itu sahabat ada berbicara dengan Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar ya Khalifah Rasulullah, ini Usamah bin Zaid umur 17 tahun, supaya dengan anak-anak kita juga, kita lebih dewasa, lebih senior daripadanya, biarlah gantikan dengan orang lain. Kata beberapa sahabat, kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kamu mahu langkah pertama pada kepimpinan saya mengambil tanggung jawab daripada Rasulullah, merubah apa yang disuruh oleh Rasulullah, kamu mahu saya ganti dengan orang lain, sementara Usamah yang melantiknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta setelah wafatnya Rasulullah, perintahnya ditunaikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika berhadapan dengan orang-orang yang murtad dan enggan untuk mengeluarkan zakat, yang mana ianya bahagian daripada kewajiban dalam syariat. Katanya, wallahi kalau aku tidak menjumpai kecuali batu dan ranting untuk aku perangi mereka, aku perangi mereka walaupun dengan batu dan ranting. Amma an yanggusa dinu Muhammadin wa ana hayyun fala. Kalau agama Muhammad akan dinodai sementara saya masih hidup, jangan harap itu terjadi. Demikian keyakinan pembelaan kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta setelah wafatnya Rasulullah, pembelaan dan sanjungan kepada Nabi bukan hanya di zamannya, tapi setelah zamannya juga. Tak cukup daripada itu, penghormatan kepada Nabi terkait dengan sesiapa sahaja yang ada hubung kait dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka memuliakan ahli keluarga Nabi semata-mata karena menyanjung dan memuliakan Nabi. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah mengatakan, urqubu Muhammadan fi ali baitih, jagalah hak Muhammad Rasulullah pada ahli keluarganya, yakni ingin menjaga kedudukan Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah, menjaga ahli keluarga Rasulullah, menghormati keluarga Rasulullah, menghormati keturunan Rasulullah, bukan karena ianya seorang manusia saja, tapi karena hubung kait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana tadi kita dengarkan, segala sesuatu yang terkait dengan Nabi musyarraf akan menjadi mulia karena kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian kata-kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang memuliakan Rasulullah dengan memuliakan keturunan ataupun keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah, ketika menjadi khalifah, beliau berjalan di Mekah waktu itu ingin menuju ke Ka'bah. Lalu di kawasan rumahnya Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, secara tidak sengaja rumahnya Abbas ada pancutan air. Kalau hujan itu ada tempat untuk pancutan air yang jatuh ke bawah. Kepala Sayyidina Umar terhantuk kepada alat pancut itu untuk yang dapat menjatuhkan air. Maka terluka kepala Sayyidina Umar bin Khattab. Maka diperintahkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, cabut itu alat untuk laluan air itu, cabut daripada rumahnya Abbas bin Abdul Muttalib. Dia sebagai seorang khalifah, dia sebagai hak untuk melakukannya, maka dicabutlah alat itu. Kemudian Sayyidina Abbas mengatakan, siapa yang mengambil atau mencabut ini? Kata mereka mengatakan, seorang yang disuruh oleh Amirul Mukminin Umar. Maka didatangi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah, kamu cabut alat itu, yang letakkan adalah Rasulullah. Mari tinggalkan. Sayyidina Umar ambil itu alat sendiri, diletakkan dengan tangannya sendiri. Alat untuk laluannya air hatta kena kepada kepalanya, karena yang meletakkan itu adalah Rasulullah. Takzimnya kepada alat itu pun juga diletakkan kembali oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah. Takzim yang jenis apa ini? Hatta besi itu pun juga dimuliakan karena yang meletakkan adalah tangan orang yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa hakadha Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah di dalam menyanjung baginda Rasulullah. Satu hari beliau mendengarkan ada seorang bising di masjid Nabi SAW sementara beliau berada di Madinah. Keluar daripada rumahnya. Gal ditanya, ada dua orang sedang berselisih. Daripada mana kamu berdua? Gal daripada Taif. Kata Sayyidina Umar, kalau kamu daripada Madinah, aku rotan kamu, angkat suara di hadapan Rasulullah SAW. Sudah wafat Nabi. Ini orang berdua angkat suara berdekatan dengan makamnya Rasulullah. Galu, bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah menyatakan la turfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi? Jangan kamu angkat suara kamu melebihi daripada suara Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga cara berbicara kepada Rasulullah intonasinya itu diajar oleh Allah supaya kita beradab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya di masa hidupnya, karena yang bertuah menyanjung Nabi di masa hidupnya adalah para sahabat, tetapi yang bertuah bagi kita adalah bila menyanjung memuliakan Nabi walaupun bukan sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah beliau sendiri yang bersabda dalam hadis, tuba liman ra'ani wa amana bi, beruntung orang yang beriman kepada saya dan melihat kepada saya. Thumma tuba liman amana bi wa lam yarani. Beruntung, sekali lagi beruntung orang yang beriman kepada saya walaupun tidak melihat saya, kata Nabi SAW. Bukankah ini peluang yang kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan tahniah daripada insan yang super luar biasa, Nabi Muhammad SAW. Nilai kalimat tuba bukan murah untuk diucapkan oleh sembarang orang. Kalau orang mungkin beruntung mengucapkan beruntung, mungkin ianya dan sekedar kalimat keluar daripada mulut. Tapi kalau yang mengucap Rasulullah, kalamnya adalah benar, maksudnya adalah benar, maknanya adalah luas. Ini adalah kalam insan yang tidak berbicara kecuali adalah perkara yang hak. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengagungkan Rasulullah tidak berhenti di zamannya Rasulullah dan tidak berhenti di zamannya para khulafa ar-rasyidin, tetapi ianya berterusan kepada kita hingga ke zaman kita sekarang ini. Salah satu ta'zim kepada Rasulullah adalah memuliakan orang yang hampir dengan Rasulullah, baik itu daripada ahli keluarganya ataupun daripada mereka para ulama, para asatidzah, para tuan-tuan guru. Bukankah mereka adalah pewaris Nabi SAW? Bukankah mereka penyambung lidah Nabi SAW? Bukankah sanjungan kepada mereka disebabkan oleh karena apa yang mereka bawa daripada warisan Nabi SAW, yang hari ini mula pagi tadi dikumpulkan di Sanal Jendrami, ramai daripada para ulama yang hadir untuk membicarakan hal-hal yang bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad SAW. Mereka para ulama sebaik-baik orang untuk kita dengar. Mereka para ulama sebaik-baik untuk kita rapat, duduk dan bersahabat dengannya. Di zaman yang sekarang kita menghadapi keadaan krisis pergaulan, di zaman yang kita berhadapan dengan situasi yang boleh merubah karakter dan akhlak karena pergaulan, tetapi akan selamat kalau bergaul dengan ulama, kalau duduk dengan ulama. Demikian pesanan Nabi kepada umatnya. Katanya, ya Rasulullah, ayyu julasauna khair. Wahai Rasulullah, dengan siapa patut kami duduk untuk bersahabat dan teman? Bukankah dikatakan al-mar'u min jalisih, seorang itu akan dilihat karakternya, dilihat siapa temannya dulu. Anil mar'i la tasal wasal wa anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullul qarini bil muqarani yahtadi. Jangan kamu tanya tentang seseorang, tapi tengok kawannya siapa. Sesungguhnya orang itu akan diketahui karakternya melalui dengan kawannya ia siapa. Demikian baginda Rasulullah mengatakan ketika ditanya dengan siapa kita patut bersahabat, katanya man dzakkarakum billah ru'yatuh. Kalau kamu tengok dia, kamu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa zada fi ilmikum bantiquh. Kalau kamu duduk dengan mereka, kamu akan bertambah ilmunya. Wazada fil akhirati amaluh, dan kalau tengok kepada amalnya, kamu ingat kepada akhirat. Ini yang perlu kita duduk dengannya, rapat dengannya. Masya Allah, hadir bersama dengan kita ramai para ulama,
Para asatidzah, mufti pun hadir juga. Sebentar tadi mufti Selangor datang, sekarang mufti Pahang datang, daripada Indonesia Ki Haji Mudathir datang, daripada Malang Habib Hamid dan juga Kiai Abdul Jalil, daripada Thailand. Masya Allah, tak dapat saya sebut nama, namun mereka adalah rujukan kepada kita, adalah mereka payung bagi kita untuk mendapatkan penawar kepada segala permasalahan yang kita hadapi. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan dalam majlis yang penuh dengan barakah ini para ulama-ulama kita diberi panjang umur oleh Allah, diberikan sehat wal afiah, dijadikan ilmunya bermanfaat untuk kita semua, dan dianugerahkan oleh Allah kepada kita untuk mulazamah dengan mereka, mendengarkan nasihat mereka, mendengarkan tausiat mereka, sentiasa melazimi dan mengingati perbuatan mereka. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kepada semua yang hadir dalam majlis ini ya rabbal alamin. Tidak ada permintaan yang kita minta kepada Allah melainkan dikabulkan oleh Allah. Sementara kita mengagungkan dan membesarkan Rasulullah, insan yang dibesarkan oleh Allah, mudah-mudahan Allah terima ta'zim kita kepada Rasulullah untuk didekatkan oleh Allah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang tidak ada kenikmatan yang lebih besar daripada nikmat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi mengatakan, ma fi jannatin ma syagani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyamah. Sesungguhnya dalam syurga yang menarik perhatian aku untuk ingin masuk dalam syurga karena ada Rasulullah di dalam syurga. Demikian dzauqul muhibbin, rasanya orang-orang yang mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dekat dengan Rasulullah di dunia, dekat dengan hidayahnya, dengan Quran yang dibawa olehnya, dan dengan petunjuknya, akhlaknya, dan juga sirahnya insyaallah. Sebagaimana tadi dikatakan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa perbaharui iman saat mendengarkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bertambah cinta saat mendengarkan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan agar supaya dalam hati ini lebih cenderung mendengarkan sirah Nabi lebih daripada yang lainnya ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita, digantikan dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang hadir daripada muslimin dan muslimat diperkenan segala hajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita berdoa dengan doa khusus agar supaya tuan guru kita al-mutawadhi al-muhib al-syekh al-allama wa kullu syai'il khair fi Ustaz Muhammad Hafid bin Selamat, masya-Allah alaih. Tak ada kata-kata yang boleh nak ungkapkan tentang beliau. Penampilannya sudah memberikan jawaban segala apa yang kita ingin sebut tentang beliau. Semoga Allah angkat darjatnya, diberkati oleh Allah keluarganya, dijadikan anak-anaknya orang-orang yang salihin salihat, menjadi penerus dengan perjuangan yang telah ditanamkan oleh beliau insyaallah. Dzurriyyah salihah wa qurratu ain insyaallah ya rabbal alamin. Dan warga Jendera mudah-mudahan sentiasa dilimpahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dianugerahkan hidayah dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.